Шупашкарта автомашинӑсене регистрацилемелли ҫӗнӗ пункт ӗҫлесе кайнӑ. Вӑл М7 федераци трасси ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта Лапсарпа Алькеш поселокӗнчи уйрӑмсене пӗрлештернӗ. Ҫӗнӗ регистраци пунктӗнче 15 чӳрече ӗҫлет. Кунта хамӑр республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионсенчен килекенсем те пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сусӑр ҫынсене те ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн тата инвалидсене яланах пӑхмалла. Ҫавсем валли кунта специальный парковка пур. Тата вӗсен валли специальный индивидуальный туалетсем кунта хатӗрленӗ. Зал ожидания кунта пункт питания пур. Пӑхатӑр ку мӗнте гостиницӑра сразу. Тата ытти мӗнсем те страховой компанисем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ регистраци пункчӗ уҫӑлни ҫынсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем 15 минутрах пулӑшу параҫҫӗ. Эпӗ нумай ҫул хушши автолюбитель. Питӗ ҫавӑн пек ман хамӑн бизнес, ҫавӑн пек питӗ эп связан постоянно регистраципе. Ҫак япала уҫӑлни маншӑн питӗ лайӑх. Значит, кунта питӗ удобно, черет ҫук. Значит, регистраци тума питӗ ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек пунктсем уҫни республикӑра пурӑнакансемшӗн те, хӑнасемшӗн те питӗ меллӗ. 2015 ҫулхи ҫур ҫула илсен патшалӑх автоинспекцийӗн уйрӑмӗсене 37 пин яхӑн ҫын регистраци енӗпе пулӑшу ыйтма пынӑ. Малашне кунта техникӑна тӗрӗслекен тата страховка паракан специалистсем те ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.